Ils étaient partis à toute vitesse. Dingo galopait pour secourir Justicia. Quant à Mélopée, elle essayait tant bien que mal de le rattraper. Elle ne savait pas comment arrêter Dingo. Redevenu Britannia, il lui était encore plus difficile de se faire entendre. Soudainement, elle l'appela par son vrai prénom. « Émeric, arrête-toi !» En entendant son ancienne identité, Dingo cessa sa course pour affronter le regard de Mélopée. Celle-ci aperçut dans ses yeux de la colère. Regrettait-il ce qui leur arrivait ? « Ne m'appelle plus jamais ainsi, » déclara-t-il. « Pourquoi ? C'est ton identité, non ?» répondit-elle. « Tu m'as menti, tu m'as trahi, » rétorqua-t-il. « Attends, c'est moi la fautive ? C'est moi qui ai caché mon rôle dans la famille royale de Vanna ? Et de plus, qui a trompé l'autre ?» riposta la jeune femme. « Tu aurais dû me prévenir pour cette potion. Te rends-tu compte du désespoir de Justicia ? Elle a cru te voir dans les bras de mon frère, et mon frère est celui qu'elle aime. Je l'ignorais. Notre histoire n'aura aucune importance si Britannia part à sa perte, » observa le jeune homme. « L'amour est peut-être la seule arme dans ce monde qui peut être plus fort que tout, y compris de la mort. Nous pourrions quitter Britannia et recommencer une vie sans magie en allant sur Terre, » proposa Mélopée. « Hors de question. Mais pourquoi ?» se hâta de demander la jeune femme. « Justicia se moque de ce que tu es. Combien de fois a-t-elle demandé à ce qu'on te mette à l'écart ? Elle ne mérite pas autant de compassion de ta part. Si elle me repousse, c'est parce qu'elle ne me connaît pas ou qu'elle s'inquiète pour moi, » répondit Émeric. « Tu délires complètement. En partant à son secours, tu t'en vas vers ta perte. L'amour que je ressens pour toi n'est peut-être pas aussi fort de ton côté, » remarqua Mélopée. « J'ignore si tu t'en es aperçu, mais Britannia souffre d'une malédiction, » observa le jeune homme. « L'amour n'existe pas dans nos contrées. Tous ceux qui s'aiment se retrouvent séparés, et s'ils font en sorte de se retrouver, on fera en sorte de les séparer encore. Cite-moi un couple qui s'aime plus que tout, ici-bas. »« Nous !» Elle n'avait pas tort. Cependant, en y réfléchissant bien, Mélopée ne se souvenait pas d'avoir vu, un jour, deux personnes s'aimer ouvertement dans les contrées de ce monde magique. Ils s'étaient arrêtés sur le bord d'un ruisseau. Elle n'avait aucune envie de le laisser partir. Maintenant qu'elle l'avait retrouvé, elle voulait le garder près d'elle. Mais le fait de savoir qu'il pensait constamment à sauver Justicia la refroidissait. Tout le monde possédait une âme sœur. Était-elle vraiment la sienne ? Après quelques secondes de silence, elle se dirigea vers le ruisseau, prit quelques gorgées d'eau pour se désaltérer, et faire de même avec son cheval. Elle sentait que la nuit n'allait pas tarder à arriver. Un vent commençait à se faire sentir. Il était donc urgent de faire un feu pour ne pas attraper froid. Émeric s'engagea à ramasser du bois mort. Ce feu permettra de faire fuir les loups qui rôdaient. Quand il se taisait, on ne percevait aucun son d'oiseau, mais un silence de mort. On trouvait facilement de quoi paniquer dans cette forêt sombre. En se retrouvant seul, Mélopée n'eut pas le temps de voir arriver un coup d'Hypocrite la démoniaque pour l'assommer. La démone l'endormit pour la nuit, pour la mettre à l'écart de son prince charmant. Puis, elle prit son apparence, sa voix, et attendit le retour d'Émeric. N'y voyant que du feu, le jeune chevalier s'endormit. Dès l'aube, il se leva sans faire de bruit et laissa Hypocrite la démoniaque dans ses songes en la prenant pour Mélopée. Lors de son réveil, l'usurpatrice le chercha. Mais à la place de celui-ci, elle dut affronter Mélopée. La jeune femme fut subjuguée de voir son propre clone. « Vous avez souhaité prendre ma place pour me séparer de lui, n'est-ce pas ?» commença Mélopée. « En effet, j'ignorais que tu t'en remettrais aussi rapidement. » « Comme vous avez pris la place de tendresse aux côtés de Comore. »« Je vois que tu es perspicace. Pourquoi n'as-tu rien dit à Justicia ?»« Parce qu'elle était ma chef. Et dans la tribu des Amazones, nous n'avons pas à aller contre les décisions de notre supérieur. »« Où est-il » lâcha la démone. « Qui ça ? Ne joue pas à plus hypocrite que moi-même. »« Hypocrite la démoniaque, fille de Ranmore, » affirma Mélopée. « J'aurais dû m'en douter. Pourquoi ne pas vous montrer tel que vous êtes ?» L'usurpatrice se révéla sous sa véritable nature. Mélopée n'apparaissait pas plus surprise que ça. Avait-elle usé de magie dans sa vie ? En même temps, elle avait fait revenir Dingo sous son apparence britannienne. Il fallait en connaître un rayon pour en arriver à ce résultat. Émeric n'écoute plus personne depuis qu'on l'a séparé de Justicia, informa Mélopée. Hier, ton amant avait raison, affirma la démone. À Britannia, l'amour n'existe pas. Mais mon père n'est pas le responsable de cette absence de sentiment.
Qui alors ? Je sais simplement qu'il s'agit d'une femme dont j'ignore son identité, ses intentions. Une femme avec laquelle mon père a scellé un pacte, lui permettant de se protéger indéfiniment d'elle dans ce monde. Comment mettre fin à la malédiction ? Il faut permettre à deux Britanniens de s'aimer. Apparemment, ce n'est pas votre cas. Toi, tu l'aimes, ça se voit. Mais cet amour n'est sans doute pas réciproque. Et ça te fait rire ? Sincèrement, oui, car l'amour peut être aussi destructeur que bénéfique, dit-elle avec un regard à glacer le sang. Si Émeric est parti, c'est par devoir, se résolut la jeune femme. Tu peux te changer en ce que tu veux, rien ne l'arrêtera. Ah, ça, c'est toi qui le dis, dit-elle en prenant les traits de Justicia.